basi ngatonyamulidwa pano pakasungu pano kumapita ku Lilongwe woyendetsa nkukhala munthu oti sakudziwa basi yochita ngozi mosakhalitsa ngotsweka driver amene ali patsogoloyo komanso ndi amene akumthandizira driver. Mu zaka 4 za Chakwera, achimwendo banda agula nyumba, magalimoto, mafamu, and in addition amanga lodge pamwamba kusalima. Katundu eseyu amupeza muzaka 4. Kodi ndrama zomangira lodge pamwamba ngati imeneyi azitenga kuti? Tikukumbukira atangolowa mboma mu 2020 anamanga Norman Chisale ndi kumwanda katundu wake. Zimatha lodge, magalimoto ndi zina zonse zofunikira anamulanda kugwisa ntchito Forfeiture Act. Chisale anagwira ntchito ndi President Muluzi zaka 4, Bingu zaka 8, komanso agwira ntchito ndi Peter Mutharika zaka 6. Kupezeka ndi katundu wapamwamba si zachilendo chifukwa agwira ntchito ndi ma president atatu kwa zaka zoposa 18. Kodi achimwendo banda asanakhale nduna amagwira ntchito yanji? Angaloze kumene atenga ndrama zomangira lodge? Henry Chipembere ndi anzake analandidwa malo ndi katundu chifukwa amatsutsana mkamuzu. Leronso Norman Chisale anamulanda Zimatha lodge, magalimoto komanso mabuku ku banki chifukwa amatsutsana ndi Chakwera. Famu yakapwiti banda ku Mchinji inalandidwa kugwisa ntchito Forfeiture Act. Anayipereka kwa Sisiri akadzamira. Katundu wa Norman Chisale amene anampeza mzaka 18 analandidwa using Forfeiture Act. Chimwendo banda wapeza katundu ngati yemweyo mu zaka 4 sakumulanda. Mwana wa Chakwera ndi billionaire chifukwa cha makontrakti a chinyengo ku Nokma, road construction, immigration, Minister of Health ndi zina. Railway project yochoka ku Maraka ndikufika ku Bangula kunalowa mabiliyoni ambirimbiri koma mpaka pano sinathe. Amene akuyendesa contract imeneyi ndi Sea 20 motsogozedwa ndi Vitumbiko Mumba komanso Nick Chakwera. Aboma anapereka 128 billion osaphula kanthu. Makontrakta a road maintenance ku National Road Authority sanapasidwe ndalama zawo za miyezi 6. Kuyambira November 2023 ndi kudzafika lero anthu amenewa sanandire ndalama. Kodi mabiliyoni amene boma likupeza kudzera ku toll gate ndi fuel levy zikupita kuti? Kuyambira 2022 kudzafika lero toll gate yapanga ndalama zoposa 15 billion, fuel levy 74 billion, koma Chakwera kungozisunga mbali nayi akugawana ndi kumamangira nyumba ndi maloji. Akuluakulu tisamana mizani, mdziko muno muli ndalama zambiri. Inuyo mukapita pa filling station kugula mafuta mumakhala mukuthandiza kukonza misewu. Fuel levy yoposa 70 billion ikusungidwa kumera motsogozedwa ndi church elder wa Assemblies of God Henry Kajaji. November 2023 kudzafika May 2024 makontrakta a road maintenance sanapasidwe ndalama zawo. Chikhalirecho mera ikusunga ndalama zoposa 74 billion. Pa nkhani ya shuga akusowa mpaka madera ena wafika 6000 packet. Aboma akunkuyu
akungoonesa mavidiyo ndi zithunzi zimenezi za sugar nkumatiuza kuti akupezeka, koma pa ground anthu akukanganirana. Mizere kuyikulu tikuiona, kukalonga wafika 5,500 per packet. 2020 nkudzafika lero Chakwera amatiuza kuti tiwapatse mpata chifukwa akukoza zinthu. Amalawi anamvera ndi kudikira, koma mkatikati mwa kudikira momwemo katundu wakwera, sugar akusowa, Amalawi akusauka. Mbali nayi Chakwera ndi anzake asanu koma bilioneya. Wina aliyense akangolankhula zokhudza katangale akumupyeza kapena kummanga. Zodabwisa tinazimva dzanali President amatiuza kuti sanatume kwa polisi kuti amange munthu m'dziko muno. Boni Kalindo, Norman Chisale, Sylvester Namiwa anamangidwa more than 20 times. Zikhale ng'oma anatuma polisi kukamanga kumaso kulanda mapanti a James Makopa. Akuluakulu, inuyo munaziona kuti Nduna ikuba panti. Zikhale ng'oma anatuma polisi kukaba mapanti a munthu amene amanganizira kuti akudzudzula boma. Can you imagine? Lero President akutiuza kuti sanazunze kwa anthu. Chikhalirecho nduna yake, senior minister for that matter, akusunga mapanti a James Makopa. Kodi nkukhwima, zizimba, usawi shishi. For Christ's sake guys, how can someone took another person used panty? Kamuzubanda anali wankhanza, koma sanapangepo manyinga tamenewa. Nduna yolanda mapanti pa Chingerezi machedwa kuti imbecile. Ndizoona zimene mukunenazi, koma ngati mtsogoleri akulandira katangale nanga dziko lita, mtsogoleri akatenge ndalama kwa amwenye nanga dziko lita, ngati president amene akuchita nawo zakatangale, ngati nduna zake zimene zikuchita nawo zakatangale, ndi chifukwa chake tsili kusintha.